Korbuk bwkhakste bising khopjak Korbuk block ni Laugang, Durgaram Para, Dhoneswar Para tei Chelagang amchai rogo watwi kwbang wamani bagwi buphang rok kwlai baikha tei chwngpherang rokni buduk bo choi thangbaikha. Tabuk bo Chelagang ni simi Korbuk thangnani 30 kilometer lama clear khlaijakya kho. Watwi wama bai ha kuakjak tei chwngpherang buduk tei khuti joto baiwi choi kwlai baikha. Phiya tabuksuk jora administration ni bwkhaktwi naiphaijak hwnwi koksil samung kasakha. Tabuk amchaini lukurokni lamao thanglai sunani jwngjal wngwi tongkha, salaikha amchaini lukurokno. Chwngpherang tangbedekni bwkhaktwi bo samung khlaijakya kho, baijak khuti rok bo kwlai tongjak tabuk bo. Kokswngmung obono mungsaswk deramung derakha hwnkhe aboni barja administration da nano? Rok pho nosto wngnai hinkhe tere mal rok bo khoti wngnai hiye, samchuo hinkhe bono khe light meron bo ye ang betha khe light meron no samchuo kaham khe daitto khe nainani ba panda o, samchuo bono kaham khe taratari no bono, daidi daidi no kaham khe nainani ba panda o samchumoni wngo. Hinkhe tere, chini parani ba houhgra neta rokno bo ang samchumoni wngo, hinkhe tini chini thingyo keha sambadik phaiye, bong khrop khe, nukye thang phaiha, hinkhe angno twi biyokye, nokni twi biyokye ro o angno sariyok phaiha, bo kok se hinkhe Hinkhe tere bo, sambadik bong samo betha kaham no chini bok ye chung, waisa jaga o hinkhe daidi daidi no bong, kaham khe ye ma nainai, loge loge nosto wngkhe loge loge no, kaham khe ma khe phainai hiye, chini bo bong saye tongo, chini sambadik bong, kau saphaimo betha khe khakchangmo, sapai maya aswkno.